Halo, ketemu lagi di channel Peternak Burung. Kali ini saya akan membahas vitamin untuk breeding. Ya, di sini saya punya betina blackthroat yang sedang meloloh anakannya. Ya, di sini ada anakannya 2. Ya, sehat-sehat. Saya rekomendasiin buat teman-teman untuk menggunakan Vitalur ini. Ini harganya nggak terlalu mahal, 20.000 di pasar burung yang ada di kota Anda aja cukup belinya. Ini nih produk dari Dokter Hewan Edi Budi Santosa. Ini sangat direkomendasikan banget ya, soalnya sangat bagus. Baca aja petunjuk pemakaiannya. Ya, ini fungsi dari obat ini dapat meningkatkan produksi dan daya tetas telur. Jadi birahinya akan lebih stabil dan kekuatan embrio itu, daya tahannya itu juga akan sangat baik. Ya, cara pemakaiannya teman-teman cuma cukup 1 tetes saja dalam 50 ml air minum. 50 ml tuh kira-kira segini. Segini. Satu cepuk dispenser ini nih. Kira-kira 1 ml. Gitu. Ini cocok untuk berbagai jenis burung seperti kenari dan yang lain. Finch, perkutut juga bagus. Ya. Ini isi bersihnya 20 ml. Ya, jadi saya rekomendasikan banget buat ini supaya hasil dari breeding teman-teman juga bagus seperti ini. Sip. Oke, selanjutnya nanti kita akan share beberapa jenis vitamin burung lagi. Sip, jangan lupa like and subscribe ya.